Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ meh ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ lehˬ, sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw, maˇ hkawˇ k'o tiˍ ciˍ ve naˉ, laˇ oˬ hkawˇ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ caweh, chi liꞈ hk'a cawˬ caweh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ hehnˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'aw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn lonˉ ma chi hk'e teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ pa tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu Yawˇbaˆ liꞈ 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, Yawˇbaˆ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon tuˉ tanˇ leh bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tuˉ tanˇ ve awˬ lawn a ciˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yawˇbaˆ g'a tuˉ tanˇ ve le? Yawˇbaˆ g'a tuˉ tanˇ leh bon g'a lawˬ ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ, awˬ to nyi ma co ha leh awˬ hk'e, Yawˇbaˆ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ leh yehˬ yaˇ hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ tuˉ tanˇ ve, bon lawˬ ve awˉ lawˉ teˇ ceuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ, shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ leh maˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nyi ma maˇ g'a zuhˆ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve na-e leh venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ awˬ pon g'a tuˉ tanˇ ve, tuˉ tanˇ ve, tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yawˇbaˆ sha hteˇ lonˉ geh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ aꞈ kehˉ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve shehˆ ceuˬ pa taw, Yawˇbaˆ lehˬ le, tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ tuˉ tanˇ leh, laiˉ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve le? Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve le k'oˆ k'o, hkawꞈ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve. Naˍ baˬ nyiˇ, yawˇ hui ve shinˉ nyi, Liꞈ hpu piˍ htaˇ shinˉ nyi chi awˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve, yawˇ hui ve shinˉ nyi htaˇ tuˉ tanˇ ve peuˬ leh hk'e, yawˇ hui ve shinˉ nyi leh ha pa suhˉ chi hk'e ve awˬ nyi cawˇ htaˇ, tuˉ tanˇ tuˬ aˬ miˍ tuˉ tanˇ tuˬ tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ hu yaˇ paw peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, chehˇ sha la peuˬ leh awˬ to daꞈ kehˬ la peuˬ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ ve. Yaˇ paw ma k'oˆ ve chi awˬ naˬ htaˇ yaˇ g'a hu yaˇ paw ve law, awˬ suhˍ g'a jawˇ ve, awˬ suhˍ g'a ngawˉ ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hu yaˇ paw ma teˇ hpaˍ chehˇ sha laˇ-oˬ mehˍ, daꞈ kehˬ peuˬ mehˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ tuˉ tanˇ leh bon g'a lawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, hkiˬ tuꞈ a naˍ, hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ daꞈ kehˬ-oˬ mehˍ, chehˇ sha laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ piˇ ve shaˉ hkiˆ, aˬ miˍ tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve chiˇ aꞈ ve teˇ nyi, Liꞈ hpu piˍ ve tawˇ hkawˇ k'o Naˍzaˍriˆ chaw te ve, Naˍzaˍriˆ chaw k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ peuˬ ve chaw k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ lehˬ yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ tiˉ te ve yoˬ tehꞈ, Naˍzaˍriˆ chaw G'uiˬsha ve chaw te ve yoˬ tehꞈ ka tiꞈ te leh chiˇ aꞈ htaˇ, aˬ miˍ tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ paw nyi te piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇbaˆ ve yaˇ teˇ g'aˇ k'o paw nyi teˇ pawˆ te ve, nyiˇ g'aˇ k'o teˇ pawˆ te, Yawˇbaˆ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ paw nyi te piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ nyi aˬ miˍ tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ve awˬ lawn shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve law le. Pawehˇ te peuˬ leh shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, Yawˇbaˆ teˇ naꞈ tu leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ tuˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Paw nyi te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇbaˆ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ bon chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ceuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, le paw nyi te peuˬ ve teˇ pawˆ le le tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ tanˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ piˇ ve, bon g'a lawˬ piˇ ve awˬ lawn a sheh awˬ hawˉ k'awꞈ k'oˆ le. Yawˇ chi hk'e tuˉ taˇ tuˬ te leh bon lawˬ ve chi awˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ shiˍ maˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ peuˬ tehꞈ dawˇ leh, tuˉ taˇ tuˬ taˇ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ g'a vuiˇ daꞈ tuˬ, chaꞈ chiˇ ve hk'aw maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh tuˉ tanˇ piˇ leh bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi co-e ve g'a k'oˆ k'o, bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ miˇ paw nyi te k'o happy birthday te piˇ ve, Yawˇbaˆ tuˉ taˇ tuˬ taˇ leh bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve chi yaꞈ nyi co-e k'o, happy birthday te leh bon lawˬ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ Yawˇbaˆ lehˬ, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˇ cawˇ paw nyi te piˇ ve, paw nyi te piˇ leh tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui te le kaꞈ, awˬ pa teˇ g'aˇ le le a shu ve yaˇ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo paw nyi hk'a dehꞈ tawˇ taˍ leh, a shu ve yaˇ awˬ pon paw nyi happy birthday te leh bon hk'a dehꞈ lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve, chi teˇ maˬ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi ma ma hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ hpu shi peuˬ leh, caˇ tuˬ mehˬ mehˬ gu leh te tuˬ ve maˇ heˆ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ kuˬ leh bon lawˬ g'a hpehꞈ-aw, nyiˇ g'aˇ kuˬ leh bon lawˬ hpehꞈ-aw, maˇ heˆ kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ leh saˍ laꞈ bon lawˬ feu laˇ tehꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Tanˇ tuˬ hpu shi caˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ le. Nyi ma yonˍ ve hk'aw lo awˬ pa teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh, a shu ve yaˇ paw nyi cawˇ k'o hk'a dehꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ piˇ. Chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ miˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve, paw nyi te leh bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Leh awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ shehˆ law teˇ law, chi ve awˬ yaꞈ nyi awˬ tehˬ na ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ maˬ hk'aˬ hk'e le k'o, shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ pa lonˉ Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hkawꞈ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shehˆ law teˇ law awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ pa lonˉ Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ pa lonˉ Yawˇbaˆ lehˬ co ha hpawˇ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ lehˬ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, a sheh Yawˇbaˆ liꞈ 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ g'a vuiˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, shiˍ aꞈ leh te yaꞈ ve ceˇ, maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve ceˇ, maˇ nawˇ leh te yaꞈ ve ceˇ, hk'a peu-eˬ a shaw poˆ leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh maˇ g'a ciˍ yaꞈ laˇ tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a taˍ laˇ tuˬ, venˇbaˆ hpehꞈ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, yaˇ g'a hk'a chiˇ aꞈ piˇ leh, yaˇ g'a ha lehˬ tuˬ te piˇ leh, paw nyi hk'a te piˇ leh, bon lawˬ piˇ leh tuˉ tanˇ piˇ. Chi lehˬ co ha hpawˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha paˇ neˇ lo g'awˬ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, Yawˇbaˆ ve awˬ co-e htaˇ ve tawˇ hkawˇ a g'a k'oˆ k'o, Yawˇbaˆ lehˬ yehˬ k'a hk'aw ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ ve tawˇ a g'a k'oˆ k'o, awˬ pa lonˉ Yawˇbaˆ lehˬ yehˬ k'a yaˇ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ a g'a k'oˆ k'o, awˬ pa lonˉ Yawˇbaˆ lehˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yawˇbaˆ lehˬ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve k'o, hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e taw taw shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi veuꞈ deh leh k'oꞈ-e tcuh gaˇ ve yoˬ. Co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ G'uiˬsha naˍ baˬ teˇ teh ve hk'e, awˬ pa awˬ e yonˍ ve G'uiˬsha kaꞈ yaˇ paˍ miˇ hk'a dehꞈ yonˍ hk'a dehꞈ shiˍ leh, awˬ pa awˬ e hkui hk'a dehꞈ g'aꞈ naˆ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ, awˬ pa Yawˇbaˆ lehˬ hk'a dehꞈ paw nyi te piˇ leh, hk'a dehꞈ tuˉ tanˇ leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ hawˍ ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, Sunday school lo hk'a dehꞈ shiˍ laˬ leh henˇ tcuh ve, bon yehˬ lo hk'a dehꞈ shiˍ laˬ leh teˇ geh bon lawˬ ve, teˇ geh paw nyi hk'a dehꞈ te piˇ leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve, co ha hpawˇ ve awˬ pa lonˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ ve paw hkuˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Co ha hpawˇ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ veuꞈ deh leh, aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e leh yaˇ paˍ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ sheˍ tehꞈ, shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ lawn naˍ baˬ teˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Naˍ baˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ lehˬ tuꞈ hkanˍ ve nyi ma luˬ ve htaꞈ tawˍ daꞈ leh g'aˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve. nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpu htawˇ, tawˍ daꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇbaˆ liꞈ 1 ka neˉ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Yawˇbaˆ lehˬ hpu shi g'a shonˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a shonˇ ve, awˬ to g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh shaˉ chu tawˆ leh a naˍ lonˉ g'a keuˆ ve le. Hehnˇ jaˇ le, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, G'uiˬsha htaꞈ Yawˇbaˆ maˇ chiˇ baˬ taˉ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yawˇbaˆ liꞈ 1 ka neˉ 21, luˬ ve shoˆ ve hk'a biˇ g'a hpfuhˇ leh naˬ beuꞈ g'a g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ la ve tawˇ, Ngaˬ paw la htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ suh htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˆ tehꞈ, Yawˇbaˆ chi hk'e k'awꞈ yaw g'a ve. Hk'a peu-eˬ shoˆ peuˬ le, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. A naˍ lonˉ mvuhˇ awˬ yaꞈ k'aw ceh a maˆ peuˬ awˬ hk'aw lo le, meh htuˉ peuˬ vuiˬ leh, moꞈ hk'oˆ hk'ehꞈ hkehˇ hk'ehꞈ yuˬ leh shaˉ chu lonˉ g'a gaˆ chehˇ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ chi hk'e ve tawˇ yaw g'a ve, G'uiˬsha piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ chi ma ma. Chi beuꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai ve G'uiˬsha awˬ meꞈ cawˬ piˇ k'oˆ leh yaw g'a ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, Yawˇbaˆ lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ aꞈ kehˉ, awˬ bon awˬ shinˉ aꞈ kehˉ, g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ aꞈ kehˉ, awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ chi htaꞈ veuꞈ deh leh k'oꞈ e tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ yehˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ haꞈ shaˉ ve aꞈ kehˉ, haꞈ ve aꞈ kehˉ, awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, shi aꞈ kehˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi na g'a leh veuꞈ deh leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇbaˆ awˬ to hk'oˆ lo shaˉ chu lonˉ tawˆ la ve teˇ yanˇ, maˇ peuˬ sheˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ miˇ ma awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ ve canˇ paˍ awˬ hk'e awˬ miˇ ma hpehꞈ ve law. Shaˉ chu lonˉ awˬ diˬ tawˆ la leh aˉ hk'aw kaꞈ chehˇ maˇ g'a, mvuhˇ awˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ a maˆ poˬ chehˇ a leh, moꞈ hk'oˆ hk'ehꞈ hkehˇ hk'ehꞈ yuˬ leh gaˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ miˇ ma k'oˆ ve tawˇ hehnˇ jaˇ le, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ hk'e yoˬ. Hk'aˬ hk'e na meh, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ hkeu taˉ leh maˇ suh ve le tehꞈ, Yawˇbaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma k'oˆ gaˇ ve, yaˇ kaꞈ suh peuˬ, yehˬ kaꞈ paˆ e peuˬ, awˬ taꞈ pehˇ kaꞈ mehˉ k'ai-o, suh k'ai-o, mawˇ jeˬ kaꞈ shoˉ k'ai-o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, nawˬ to kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ miˇ ma mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htawˆ te leh tawˇ tiˉ tuˬ lonˉ teˇ hkawˇ yaw hpehˇ piˇ a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ hkeu taˉ leh maˇ suh ve le tehꞈ, Yawˇbaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'aˬ ma nyi ma daꞈ jaˇ tuˬ ve le. Naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ, hpu shi kaꞈ shoˉ k'ai-o, mawˇ jeˬ kaꞈ shoˉ k'ai-o, awˬ ceˬ pa suh-o, yaˇ kaꞈ suh-o, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ htaˇ, lawˇ pfuhˍ, nyi ma taˇ luˬ mehˍ, yeunˇ hkaꞈ mehˍ, oˇ hk'e toˆ k'oˆ laˇ k'o lehˬ hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Chi hk'e ve na sha ve maˇ laˬ leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ hk'e te leh, lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hkeu taˉ leh maˇ suh ve le tehꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ hpawˇ maˇ chehˇ-oˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ teꞈ chiˉ maˇ yaw. Chi teˇ hkawˇ ka naˉ uiˍ 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ teꞈ chiˉ maˇ yaw. G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ hkawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ le. Chi ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ pa le k'o, awˬ miˇ ma awˬ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ ve hk'e le yawˇ htaꞈ kaꞈ yaꞈ k'aw k'awꞈ sheh yaꞈ ve, G'uiˬsha hkeu aˉ leh suh, nehˉ teˇ geh suh k'oˆ gaˇ ve le hkeu aˉ leh, awˬ miˇ ma maˇ cawˇ ve k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ Yawˇbaˆ hk'aˬ hk'e le, awˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ maˇ de, Awˬ miˇ ma kaꞈ nyi ma maˇ zuhˆ. Awˬ miˇ ma kaꞈ tawˇ maˇ k'awꞈ sha. G'uiˬsha kaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ yaw. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te le, cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'awꞈ sheh k'ai piˇ taˍ ve, beˆ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi lehˬ shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a henˇ g'a yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma yehˬ shehˍ ma maˇ shiˍ leh, g'a te k'ai ve maˇ k'oˆ, g'a yaꞈ k'ai ve maˇ k'oˆ, g'a k'oˆ yaꞈ e ve, g'a dawˇ yaꞈ e ve, g'a te yaꞈ e ve, g'a juˇ yaꞈ e ve yaꞈ k'aw cawˬ puiˉ htawˇ kaꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e nyi ma taˍ hk'aˇ mvuhˇ leh taˍ leh, yehˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ deˇ leh, yehˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ g'a k'o leh, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ dawˆ leh, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ deˇ leh, awˬ miˇ ma kaꞈ nyi ma maˇ zuhˆ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo shiˍ k'ai beˆ maˍ k'ai piˇ g'a ve, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ le. Shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh vuiˬ deh leh k'oꞈ e sheˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa hpehꞈ ve, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, hk'aˬ hk'e taw taw awˬ g'aˇ uiˍ le. Chaw nyi, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw nyi te peuˬ k'o, teˇ pawˆ tuˉ tanˇ leh teˇ pawˆ bon lawˬ ve, suhˍ g'aˇ cawˬ k'o, teˇ hk'awꞈ ve awˬ suhˍ pawˆ k'ai tuˬ yoˬ naˇ. Hk'e k'o, yehˬ shehˍ ma awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'o hiˉ pawˆ k'ai tuˬ yoˬ naˇ. Hk'e k'o, awˬ laiˉ pawˆ bon pawehˇ kaꞈ cawˬ ve le, chiˇ pawehˇ kaꞈ cawˬ ve te k'o, awˬ chi pawˆ tiˉ maˇ chehˇ le. Yawˇbaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon chiˇ mvuh ve, bon lawˬ ve, paw nyi te ve, tuˉ tanˇ ve, bon pawehˇ te ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Yawˇbaˆ awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ ve co ha awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ lehˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ shiˍ leh te yaꞈ ve, maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve leh maˇ nawˇ leh te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon tuˉ tanˇ leh bon lawˬ piˇ ve k'oˆ ve a sheh ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ le, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ baˬ teˇ yehˬ daꞈ daꞈ te piˇ g'a ve, naˍ baˬ nyiˇ, kaˇ mawˬ dehˬ awˬ suhˉ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaˇ mawˬ dehˬ tawˆ la k'o, awˬ suhˉ awˬ suhˉ vuiˬ piˇ g'a ve le. Shaˍ kehˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ mawˬ dehˬ tawˆ la k'o, awˬ suhˉ awˬ suhˉ vuiˬ piˇ g'a ve, teˇ nyi ve awˬ hpawˇ 5000 laˇ, 10000 laˇ, awˬ shehˉ laˇ piˇ leh yehˇ tcuh g'a ve, awˬ shinˉ piˇ g'a ve, ti mi daꞈ daꞈ piˇ g'a ve, miˬguiˬ daꞈ daꞈ vuiˬ piˇ g'a ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve miˬguiˬ laiˉ maˬ awˬ shinˉ pehˍ piˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi hk'e piˇ g'a ve htawˇ ce, awˬ pa teˇ g'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ g'a ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ yuˬ paˇ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Piˇ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e piˇ g'a ve aꞈ kehˉ, awˬ pa teˇ g'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ piˇ g'a ve, chiˇ aꞈ piˇ g'a ve, oˇ ve awˬ tan awˬ kaˍ awˬ nu yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Tcuhˉ kuiˬ awˬ htaꞈ ma le, bon lawˬ ve aꞈ kehˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve laꞈ shawnˍ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Hpu shi awˬ hk'e yaꞈ nyi piˇ-a k'o, shawˉ k'awꞈ peu-eˬ. Yaꞈ nyi nawˬ 1000 piˇ-a ve mvuhˇ maˇ hpeuꞈ peu-eˬ ve yoˬ. 10000 piˇ-a ve mvuhˇ maˇ hpeuꞈ peu-eˬ ve yoˬ. 1000 piˇ-a ve teˇ ha pa maˇ peuˬ peu-eˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ mawˬ dehˬ piˇ-a ve ciˇ leh shehˆ nyi maˇ gaˬ htiˍ paˆ peu-eˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e taw daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'e a leh mawˬ dehˬ saˍ saˍ piˇ g'a kaꞈ, bon lawˬ piˇ maˇ g'a ve awˬ pa hpehꞈ k'o shonˇ jaˇ ve mehˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve awˬ shehˉ awˬ laˬ ve, yaꞈ nyi awˬ hk'e hk'e miˬ k'oˆ leh hk'e a g'aꞈ leh awˬ hk'e, yaˇ paˍ miˇ awˬ htaiˍ mvuh piˇ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ caꞈ keu g'aˇ hteꞈ piˇ ve, hk'aˬ hk'e taw taw piˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e taw awˬ htaiˍ yuˬ mvuh piˇ kaꞈ, yaˇ paˍ miˇ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ shiˍ laˬ leh, bon maˇ lawˬ piˇ g'a ve, maˇ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve awˬ pa lehˬ, shonˇ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw, Yawˇbaˆ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon bon lawˬ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ piˇ maˇ g'a k'o nawˬ piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, Saˍtanˍ ve k'aˉ luˬ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ. Nawˬ bon maˇ lawˬ piˇ g'a ve awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ piˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ lehˬ Saˍtanˍ ve k'aˉ luˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh oˇ shu a k'a hteꞈ, a shaꞈ k'awꞈ suh, teˇ mvuhˇ peuˬ teˇ mvuhˇ, teˇ mvuhˇ peuˬ teˇ mvuhˇ awˬ hk'oˆ, nawˬ piˇ ve hpu shi lehˬ nawˬ bon lawˬ piˇ chiˇ aꞈ piˇ maˇ g'a k'o, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve, Saˍtanˍ ve k'aˉ luˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw, bon lawˬ ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ yuˬ pa maˇ g'a, yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi pa taw, awˬ pa teˇ g'aˇ le G'uiˬsha hk'aw bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, Yaꞈ nyi awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ deh k'oꞈ-e loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Yawˇbaˆ lehˬ haiˬ ve htaꞈ maˇ te tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve shaˍ tiꞈ cawˬ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. A sheh Yawˇbaˆ liꞈ 1, ka naˆ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ te tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, haiˬ ve htaꞈ maˇ te tuˬ shaˍ tiꞈ cawˬ leh shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve awˬ pa. Chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve awˬ pa k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ pa k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e daꞈ ve awˬ pa tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve naˍ baˬ teˇ, a yaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ pa, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ pa, hpu shi maˇ maˇ ca g'a puiˉ ve awˬ pa le. Chi hk'e ve awˬ pa daꞈ ve awˬ pa tehꞈ yaꞈ nyi co-e yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ pa k'oˆ ve lehˬ, naˍ baˬ teˇ, haiˬ ve htaꞈ maˇ te ve awˬ pa, chaꞈ chiˆ ve kanˉ maˇ te ve awˬ pa, chaꞈ chiˆ ve caˇ tuˬ maˇ caˇ ve awˬ pa, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ pa, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve awˬ pa le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve leh shaˍ tiꞈ cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi co-e ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ pa k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ chi hk'e Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui shiˍ-a leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ pa leh, yaꞈ nyi co ha hpawˇ lo tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve daꞈ ve awˬ pa pui daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hpawˇ mehˆ shiˍ nyi leh daꞈ ve awˬ pa tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve leh, co ha hpawˇ mehˆ shiˍ nyi leh awˬ pa teˇ g'aˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ ve pui daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ le le le, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve shaˍ tiꞈ cawˬ ve daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa k'oˆ ve le. Yawˇbaˆ lehˬ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve, luˬ ve shonˇ ve, suh ve naˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ g'a hpuˇ le? Suhˍ ceuˬ g'a hpuˇ ve mehˍ. Yawˇbaˆ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ pyaˆ taˍ naˍ lonˉ pa haˉ lonˉ suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ g'a sho taˇ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to g'aꞈ shaˉ cheˆ la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yawˇbaˆ awˬ pa lonˉ Yawˇbaˆ ve yonˍ ve htaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh hk'a gaˬ Yawˇbaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ cawˬ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun paw sha ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, dawˇ pa taw le, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha yonˍ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ 140 hk'awꞈ hk'a gaˬ co zaˍ zaˍ shaˍ g'a k'awꞈ caˉ te ve, yawˇ ve yaˇ miˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ ve yaˇ miˇ maˇ cawˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve le. G'uiˬsha bon k'awꞈ naꞈ piˇ pa taw, oˇ teˇ co awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ ve yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ kehˉ daꞈ ve yaˇ miˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ leh, awˬ haiˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve, awˬ haˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve, 140 hk'awꞈ kaꞈ g'a a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Chi awˬ hk'e htaꞈ pa taw le, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve yonˍ yeˬ ve awˬ bon. Chi pa taw yaꞈ nyi Yawˇbaˆ ve awˬ lawn, shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ geh henˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ chi hk'e shaˍ leh awˬ g'aˇ piˇ aˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ htaꞈ miˬguiˬ ve mehˆ shiˍ te leh nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve sha hteˇ lonˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, co ha mehˆ shiˍ te leh nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha hpawˇ lo paw sha jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ chi hk'e paw sha ve pa taw awˬ meh daꞈ ve laˇ. Yawˇbaˆ paw sha ve sha hteˇ lonˉ hpehꞈ pa taw, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve maˇ heˆ law. Yawˇbaˆ awˬ meh daꞈ ve, Yawˇbaˆ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve, Yawˇbaˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve, awˬ na lo henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve, shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hkawꞈ ceuˬ pa taw, Yawˇbaˆ chi awˬ meh cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ naˍ baˬ teˇ, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ piˇ. Naˍ baˬ nyiˇ, awˬ bon awˬ shinˉ aꞈ kehˉ awˬ bon shiˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ pa hpehꞈ piˇ. Naˍ baˬ shehˆ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ hk'aw hk'oˆ lo shiˍ k'ai g'a ve awˬ pa hpehꞈ piˇ. Naˍ baˬ awˇ, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ piˇ. Naˍ baˬ ngaˇ, haiˬ ve htaꞈ chaꞈ chiˆ ve htaꞈ maˇ te leh shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve awˬ pa hpehꞈ piˇ. Naˍ baˬ hkawꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ pa hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, shi hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hkawꞈ ceuˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.